Mga ano, Isa maghalo. Didikit yan eh. Ang buhos mo, tapos halo. yung mga Oh, pansayang. unti-unti lang. Magdikit na yung sa ilalim. Pang-birthday yung masayangan yan eh. Di, busaw pa. May tubig pala yung yes lang yan, di. Unti-unti lang kasi yung ano, laglag. Binibigla mo. Tumatalsik sa kanil. Kasi yan, unti-unti lang yung magsak. Di tepi pantai, burung-burung bernyanyi, menyambut mentari pagi. Semua orang bergembira, nikmati hari ini, hilangkanlah semua 5 kilos. di dalam hati. Galing magsayang oh. Baka talaga. Rasakan dapat kali ini dengan alunan musik reggae yang selalu menemani hati. Hey, nyanyi, rasakan dapat kali ini bersama bersenang dan berteriak Iya dah. kebebasan. Iya dah. Iya dah. Happy birthday to you. Leader. Happy birthday, Sir Bob. Like mo, friend. Oh, tira na. Tira na. Tara na, pre. Ayan, ayan na. Okay na. Siyempre, nakabidyo yan. Oo. Video natin. Iwa tayo nag-ano. Dabi po rin. Yun. Pilitin mo, pilitin. Pili ang Sili dyan. Ang nasa atin. Ang lagyan pa po ito. Halo, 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 halo. Yun. Mikos-mikos na yan. Joe Lucas Remix, inovando sempre. Diba yan? Lagyan mo ako dito. Ah, tikman, tingin, Pib. Yan. Ano, may sakit ka ba? Ito. Huwag na, dito na. Ah, tingnan oh. Ayan na sila. Tatlo pala, di ba? Sarap, Mang! Kulang lang. Ano, kulang lang. Tikman na. Panalo? Tawag doon. Ano? Lugia pa. Panalo? Good. Hindi naman tinatawag.